Rongpangthir along eviction atum aphan APHLC Inglongkiri a-branch atum aning keme kajinso pen Rongpangthir arat aphan kerap ason prekjam prekjam kecho ason panongsi pidam. Bangso along Inglongkiri a-branch in-charge president, secretary lapen do-an cherapsi rapdunlong. Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan eviction asai keklempon Karbi arat akesung kepho ahut don 11 aphansi kerap pipon chotji pu along Rongpangthir arat atum ta aning ke-oi chepaklangpon. Lapen kaprek ahem atum konatsi kedampo lapen konatsi kedopo, komat aphansi aning chethepo pusi choningripo. APHLC Inglongkiri in-charge kaningjepon kengsang aso do-an atum aphan pipotsi electoral roll ingthanpon thekthedetlo, jongsi High Court alam arju pulote pusi karju kedun. Diphu pen Longchong Kro report, News 7 North East. A-committee ahin pen nelitum ajak pile vanpi mo tame sang sapo han pini biscuit pini jila pon si nelitum an vanpi thek cholo. Lasi an si nelitum pali cholo. Lasi nelitum kipu kangtum abangke lalo. Open nangli Terang song tame ingjelo. Tame laso abangke plak plak bong dokok. Pusi. Kachini damlo. Laso abangke plak plak bong dokok. Don 35 pen abong. Don 11 aphan ke langponpo. Don 24 aphan ke langponpe pu lake plak plak bong dokoklo. Lake kopi apotsi plak plak bong dokok ma. Labang nelitum ahin pen ta ning oilo. Dan komdenlo. Council kachari atum ta. Lapuson Karbi akhei aphan eviction pu abangke non de lang Karbi Anglong. Eviction ji pulote dopik lang. Biar along ko-an e, Kheroni ta. Ko-an e case kidang lo ta, alangtum klem ople. Lapen de la railway arai, forest along keche aso atum kedo thip kata eviction se. Lapuson ta dopik lang. Dan non jitu dambom ke theklongbomlo, non paklangbomlo. Non ha Manja ta eviction jitu, laso alam dam lang, lake ninglo. Karbi akhei kedo-an along abangke eviction si det si pini jima, nelitum ahin pen man thalo. Council aso keklem kedam, labangke sabu chokchit nelitum ahin pen man. Neli APHLC in-charge iklo. Si neli karju kangtung abang lapulo, Karbi Anglong jongsi Karbi akhei chedolongle, tangte konatlo kedam lang. Konane Bangladesh lo ma, konane America lo ma. Karbi atum ke Karbi Anglong le chedo te konatlo do. Ladak ke konatlo Karbi atum aphan plungpo. Bangali Bihari keche aso atum si nangpaplengpo pusi akemang ma pini. La Karbi Anglong Autonomous Council atum. Karbi Anglong Autonomous Council pu ahormu Tuliram sir chini ma chinine ma. Lake council ke lake only tribal aphan kechelang aphan chot. Bang pini itum pulo Dimasa atum aphan pulo. Dimasa atum bang che-othip. Dimasa, Dima Hasao Autonomous Council along abangke totally masi Inglong asonsi cherai thip. CEM emana cherai thip. Te laso apot kopi ason Karbi Anglong along non klem thekthe ma alangli. Kopi pusi Tuliram sir, Himanta kepu aling kroidun ret ma. Anke lulo ma. Jongsi anke lu retlo pulo tangte alangli arpu pen pini pen che-o noi. Lasi neli pungtung. Alangliphan chuning tilo sir aphan, Tuliram sir aphan. Thekthe man me dan de pote arpu pen che-o bom. Kaprek an peklem nang. Kethek atum do-o. Non ove kemi atum do-o. Lasi nangli thekthe pote arpu pen che-o ik bom. La Karbi akhei aphan chenek ri. Nangli Karbi kali ma. Non lason son kechenek keso ke-un-e do. Osomar atum ladak exam silibom. Chijinso se ma nangli. Nangliphan arnisi eviction arni ta rat atum phone nangkurilo. Dak local MAC ta phone nangkurilo. Te kopi pusi nanglitum nangcheklang un-edetlo. Ladak kopilo keche aso atum nangrai dun nanglang ma. Bang ke ilitum nangkangnek choi loklo. Tovar kedam atum nangkangnek loklo. Nanglitum therak ma therak ma. Nelitum ke kabuji atum ke nelitum therak duk. Lam nel. Pini nelitum Longkiri, mane lak, mane APHLC ahin pen nelitum aphan kerap vanglo. Lasi alanglitum aphan ta chorolo. Lapen nelitum je alanglitum det pu kalilo. Madu kadokave asong setame Karbi arat do-an abangke nelitum aphan cherap dunlo. Lasi lapen lapu aparty abang nelitum pudamde. Lasi Karbi an khei an nelitum kachinghon. Lasi nelitum aphan nangkerap nangpi apot chorolo. Lasi non neli kepudam kangtung abang ke lahenlo, alangli, pene dak non kecharibom Karbi Anglong setame Autonomous Council setame alangli CEM Tuliram Ronghang setame nelitum a-demand ke lahenlo je, non kenangsot nelitum aphan ke nelitum along tin lang setame Facebook along le lang setame YouTube along le lang setame la 11 ghor mate 11 house abang si nelitum aphan nangpaklang lemdet. Lasi laso abang ke nelitum chechakche. Lasi nelitum aphan ante la 11 house nangli pidet pen pulo tangte 24 house abang ke konatsi dampo. Ante labang ke Karbi kalilo ma. Lasi nelitum a-demand abang ke lahenlo, nelitum aphan nangpadorapet abang si nelitum aphan non abang ke nangpivek noi pulo abang si nelitum ahin abang ke alangliphan Tuliram Ronghang sir aphan setame nelitum kachiningri lahenlo. Lasi nelitum aphan lapen ladak ni ko-an pen nangbilang ma lapen nelitum dak kedo nangji kun ko-an ma lata nanglitum nangpachinite nelitum la-ansi alanglitum aphan setame ke mane kechohang kangtung abang ke lahenlo je nelitum aphan prapjin pen nelitum ladak nelitum aphan adim abang nelitum aphan nangthek ponnoi. Athema nelitum ladak kesung keboi dopik, athema nelitum kecho kejun abang ke nanglitum kadokave khei kachinghon pen nelitum aphan nangraplo. Bonsetame non nelitum abang ke bikthek abang ke nelitum kedo mane ta dak barti barso pen kedanglok lapen school osomar kedo mane exam tenglok pen nelitum ladak penang an kesung dopon. Lasi nanglitum aphan setame kadokave aphan setame kethe keding atum setame chiningri ke lahenlo je nelitum aphan prapjin pen nelitum aphan adim angklong nangpinoi pusi neli kachiningri ke lahen.